Entre as propostas dos socialistas destacan o trazado e sinalización dos carrís bici nas zonas peonís, así como a adecuación dos existentes, eliminando posibles obstáculos. Demandan a este respecto que se regule o tráfico de bicicletas e vehículos de mobilidade persoal nas vías peonís, actualizando así a ordenanza municipal de tráfico. En este momento, al no estar delimitado claramente lo que son los carriles bici o las zonas en las que estos vehículos, hablamos de patinetes eléctricos y este tipo de cosas, se pueden mover, hay un poquito de anarquía y hay pues bicicletas circulando por las aceras, patinetes circulando también, y lo que queremos es que esto en el plan se reconozca, se organice y se lleve a cabo. Entonces, para esto deberían añadirse a la ordenanza municipal los artículos necesarios para regular este tráfico de bicicletas y de VMPs en zonas peatonales existentes. Dende o PSOE apostan tamén por potenciar os vehículos eléctricos coa instalación de puntos de recarga e bonificacións fiscais. Outra das propostas socialistas pasa polo incremento da vixilancia policial ante posibles infraccións e a instalación de elementos reductores de velocidade, así como a habilitación de dispositivos disuasorios como os lectores de matrículas. Dentro de lo que es el PEMUS, todo lo que son los lectores de matrículas que se pagaron, que costaron un dinero, que están instalados y que en este momento no dejan de ser más que un atrezo carísimo, porque son unas cámaras que no funcionan, están ahí puestas, o sea, son unos postes con unas cámaras que yo realmente creo que no llegaron a funcionar nunca y que serían muy interesantes para que los que sistemáticamente se están saltando las direcciones prohibidas y están entrando a circular en lo que son zonas peatonales, pues no lo hicieran, ¿no? Demandan tamén un reforzo da sinalización en todo o municipio, así como o cumprimento da Lei de Accesibilidade, cuestións que poderían abordarse na mesa de peonalización, que na actualidade apenas se reúne para facer un seguimento do PEMUS. La mesa de peatonalización lleva sin reunirse un montón de tiempo y encima los acuerdos que se toman en esa mesa no se están llevando a cabo, con lo cual también, de alguna manera, el que no se reúna no se echa de menos porque lo que se hace no tiene ninguna consecuencia. Por último, o PSOE propón que o PEMUS recolla o estudo realizado pola Fundación Ría para o desenvolvemento de lanzadeiras locais ata zonas de estacionamento conectadas por unha liña de autobuses eléctricos entre as localidades do Barbanza coa estación de tren de Padrón.